Selâm aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Bir afta tez keçip ketti ve ATR telekanalınıñ efirinde kene de Yırla sazım programması. Biz epiñizni can-yürekten selâmlaymız. Bugün biz bu ATR telekanalınıñ ansambli ve bizim solistlerimiz Afize hanum Kasara ve Riyana Kadırova. Ansamblniñ reberi Cemil ağa Karikov endi belli malümat. Hoş keldiñiz, aytam sizge ve seyircilerimizge. Cemil ağa, bugün yayınımızda nasıl yırlar yañğıraycaq? Elbette, biz tırıştıq eski yırlarnı icra etmege ve olarnıñ arasında birinci yır bizde Qurtali. Aslında milletimizde pek çoq yırlar bar, adlarnen bağlı, lâkin neçündir bu yır yıllar devamında icra etilmedi. Bu qırımtatar halq yırı. Qırımtatar halq yırı, turmuşnen bağlı, turmuş yırlardan birisi. Çoq yıllar devamında icra etilmedi, siz ayttıñız, demek, bir vaqıtları icra etilgen edi bu yır. Ebet, ondan da ğayrı, bu yır, işte, merum bestekârımıznıñ Ya Şerfedinovnıñ cıyıntığında bar ve soñra İlyas ağa Bahşış da kirsetirdi bu yırnı özüniñ kitabına. Bu birinci yır, asılında bugünki yañğıraycaq yırlar aqqında aytsaq, ne aytmağa mümkün, bugünki yayın aqqında? Ondan da ğayrı, bir daa bir yır bizde yañğıracaq bugün. Bu yırnı kene de merum bestekârımız Asan Refatov yazdı. Onı, bu yır da kirdi işte Şerfedinovnıñ kitabına, o yaza müellif. Asan Refat. Daa malümat, farqlı malümatlar bar. Asan Refatovnıñ cıyıntığında bu yır halq yırı kibi kösterile. Lâkin sözleri, sözleri şübesiz halqımızğa ait. Nasıl yır bu? Totayköy qoranı. Totayköy qoranı. Riyana bugün bizge icra etecek. Qıymetli dostlar, işte añlağanıñız kibi, Meraqlı malümatlarnen biz tanış olurmız yayınımıznıñ devamında. Şimdi ise Afize hanımnıñ icrasında yañğıraycaq Qurtali, doğrumı? Qurtali degen yır. Afize hanım, siz ilk sefer icra etecesiz bu yırnı. Taze ögrenilgen bir türkü, böyle eki-üç repetitsiya arasında. İşte, Yusuf ağamız ayttı, bu türkü aslı icra etilmey, bir sefer icra etken edik. Amma men degil edim. Menim icramda birinci sefer olacaq Hurt Ali degen yırı. Adnen bağlı, ebet, Hurt Ali degen ad var bizde. Keliñiz diñleyik, qıymetli dostlar, Qurtali halq yırı Yırla sazım programmasında. Ay yarıq yaz gecesi, Bayramdır bizge Qurtali. Ay yarıq yaz gecesi, Bayramdır bizge Qurtali. Başqa zinet kerekmey, Ömrümizde Qurtali. Başqa zinet kerekmey, Ömrümizde Qurtali. Özgün bir yır, qıymetli dostlar, kerçekten de böyle quruluş tarafından da nağmesi, em de sözleri de aynı öyle ğaliba. Elbet. Daa ne mümkün aytma, bu yırnı rametli bestekârımız İlyas ağa Bahşiş mahsus kirsetildi bir simfonik eserine ve qullandı bu esernen. Pek meraqlı. Nevbette bizde Salıncaq ğaliba yırı Salıncaq. olacaq. Kene de ne mümkün aytma, bu Asma salıncaq yırını biraz farqlı variantnı kene de bizim bestekârlarımız Yaya Şerfedin ve İlyas ağa Bahşiş qullandılar bu mevzunen ve kirsettirdiler Arzı qız muzıkalı dramamızğa. Demek, halq yırlarından alındı ve böyle klassik eser. Biraz işlenildi ve klassik eser. Ve niayet oldı klassik eseri, elbet. Riyana icra etecek bugün, işte, mahsus yayın, bu yayın içün ögrenildi bu. Elbet, daa ne mümkün aytma, bir qaç yıl evel Riyana birinci variantını da icra etti, şimdi ekinci variantını icra etecemiz. Aha, pek meraqlı, qıymetli dostlar. Keliñiz, endi biraz Riyananıñ yardımı ile, işte, salıncaqlarda sallanayıq. Bağçalarda qurdırdım asma salıncaq, Yar kelip, yar keçip, yar sallanacaq. Yar kelip, yar keçip, yar sallanacaq. Salıncaqqa bağladım mavı oyuncaq, Yar kelip, yar keçip, yar sallanacaq. Yar kelip, yar keçip, yar sallanacaq. Puf yastıqlar toldurdım, pamuqtan yımşaq. Yar kelip, yar keçip, yar sallanacaq. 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 Sallandırdı bu yır, kerçekten de böyle acayip bir yır ve isteseñ de, istemeseñ de sallanmağa Sallanasıñ. başlaysıñ, kerçekten de salıncaq kibi. Ve biz devam etemiz. Endi Cemil ağa, bir çoq insanlar daima telefon açalar, mektüpler yazalar, mına bizim qartbabamız, bilmeyim, bizim babamız yırlamağa istey programmamızda ya da bir yırlarnıñ sözlerini yollaylar. Men bilem, siz bu afta işte bir ziyaretke çıqtıñız, kimerde-kimerde çıqasız ve meşur Üsküt köyüne bardıñız. Pek doğru, Nasıl oldı bu pek doğru ziyaret, Cemile? ayttıñ, Ridvan bey. Evet, pek yahşı oldı. Cemaatnen körüştik. Ondan da ğayrı, pek meraqlı yırlarnı yazdıq. Ve bugün biz, inşallah, kösterecemiz bir esli-başlı adamnı. Bu adam aqqında ayrıca, ebet, teleyayın kerek yapma. O tarihnen bağlı. Aslında, bu adamnıñ adını Qara İzet. Qara İzet ağa, onıñ ailesi birinci keldi Üsküt köyüne ve bir qaç kere işte andan da sürgün etildik. Endi. Altmışıncı, yetmişinci senelerde kene de bu adam qayttı özüñ köyüne ve şimdi, Allağa şükür, yaşay bu köyde, icat ete, bizlerni musafir etti, pek çoq laf ettik. Aslında pek meraqlı bir adam. Seyir eteler anda, Cemil ağa? Elbet, elbet, seyir eteler ve pek quvanalar. Pek çoq yahşı şeyler bizim teleyayınımız aqqında ayttılar. Evet, teklifler de bar edi. Bir, bir qaç tane qadınlarnı da yazdıq. Lâkin bugün kösterecemiz, işte, Qara İzet ağanıñ icrasında Kör oğlu destanında bir parçasını. Daa ne aytmaq mülkün, bu adam pek cesur, milletperver adam. Ve Alla bersin Qara İzet ağa uzun ömür. E, qıymetli dostlar, işte, Cemil ağa kerçekten de kelgen soñra mında efsane kibi oldı. O, İzzet ağamıznıñ, İzzet qarbabamıznıñ yırlavları, Cemil ağa ayttı, gece-kündüz yırlay bile bu insan. Elbet, elbet. Toqtamayıp. Elbet. 83 yaşını toldurdı, lâkin özüni ya genç kibi duya. Duya. Şimdi siz özüñiz körersiz, qıymetli dostlar, demek, İzzet qarbabamıznıñ icrasında Köroğludan Köroğlu bir parça. bu destandan bir parça. Evet. Ve soñra biz kene de körüşerik. Ay-hay! Ben atımı bağladığım qazıqtır, Bağladığım qazıqtır. Ağlama, Eyvaz, ağlama, sana yazıqtır, Çatal quyruq quzudan sana azıqtır. Ağlama, Eyvaz, ağlama, gene gelirim, Eyvaz, ey. Ay-hay! Ay-hay etsem isarından atılır, İsarından atılır, Dört ayağı bir-birine qatılır, Ucuzlıqta 100.000 altına satılır, Palalıqta yoqtur onıñ qıymeti, Eyvaz ey! Ay-hay! Ah dögüşe, babam dögüşe, çıqtım yoquşa, çıqtım yoquşa. Benden çoq-çoq selâm olsun küçük Memişe, alsın silah savutını, çıqsın dögüşe. O da bir iş degil, babam, dedi Köroğlu, eyvah ey. Ay-hay! Ayden uçumız ulayıq, Mısır'a varayıq, Mısır'a varayıq. Mısır halesine babam musafir olayıq, Ondan ulan oca güzel sarayıq. O da bir iş degil babam, dedi Köroğlu, eyvaz ey. Ay-hay! Eyvaz varmıqçam, babam surnıp yıqıldı, surnıp yıqıldı. Demircin oğlu babam şaştı qutuldı, ondan ulan üç güzelden qaçtı qutuldı. Qaysı, o da böyle, o da bir iş degil babam, dedi Köroğlu, eyvaz ey. Ay-hay! Köroğlu varmıqçam, babam, kimsa duymadı, kimsa duymadı. 88 kelle kesti, ahtiman almadı, Ondan ulan ucu güzel de qalmadı. Onı bülen alırlar, dedi Köroğlu, eyvaz ey. Ay-hay! Eñ büyügün uzun boylu, ince beli var, ince beli var. Ortancısın orta boylu, tatlı dili var. Eñ küçügün yanağına çevte beni var. Qaysı birin yar edeyim, ben de şaşırdım, eyvaz ey. Ay-hay, eñ büyügün ağa. ağa dep geldi yanıma, geldi yanıma. Ortancısı Ah ellerin sardı boynuma, Eñ küçügi gülmek çanılıp girdi qoynuma. Qaysı birin yar edeyim, ben da şaşırdım, Eyvah, ey, eşildi. Qıymetli dostlar, bu Qara İzet qarbaba edi, Üsküt köyünden. İşte, bizim daimiy rubrikamız kene de çalışmağa başladı. O, aslında, daima çalışa edi, onıñ içün sizden bekleymiz mektüplerni, telefon bağlarıñıznı yazıñız, belki siziñ yanıñızda, belki siziñ ana-baba, qartbaba, qartanalarıñız da Yırlarnı bileler, yırlamağa isteyler. Yazıñız ve oldıqça Cemil ağa çaresini bulunmağa tırışar ve sizlerni de ziyaret etmege areket eter. Cemil ağa, men añlağanıma köre, Üsküt köyünde bir çoq insanlarnı siz yazdıñız ve yayınımız devamında olarnı kelecek yayınlarımızda körecekmiz. İnşallah, olarnıñ arasında, elbette, qadınlar, bitalar Bukanalar, öyle aytalar Üskütte. E. Bunıñ episi olacaq. Şimdi ise biz kene de yayınımızğa qaytamız. ATR telekanalınıñ yanında çalışqan ansambl ve bilem nevbetteki yır Afize hanımnıñ icrasında yañğıraycaq, Men anamnı bir qızı edim. Ebet, bu yırnı, menimce, reklama etmek kerekmey, çünki milletimiz bu yırnı çoqtan berli icra ete. Lâkin ne mümkün aytma, elbet, evel-ezelden bu yır Ecnebiy halqlardan bizge kirdi. Ve Cemil ağa, soramağa isteyim, mına sözler aqqında, işte bir qaç biz Fevzi Aliyevnen aqıl tanışqan edik, bir yayın mahsus azırlağan edik. Anda bahtsız oldım ya da çeberli oldım, bu aqta söz yürsetile edi, işte. Onı daa yahşı, daa güzel, menimce, Afize hanım ayttır. Afize hanım, buyurıñız. Bu türkü içün laf yürsetsek, ne aytmaq mümkün? Ebet, bu populâr bir yır, onı aslı da aytmaq kelmey. Amma bu yırnı da men tap küçüklikten bilem. Onı maña rametli anam aytqan edi, bu türküyü ögrenseñ, güzel olurdı. Bu, bilmeyim, balaların arasında bir qız olsa, men anemniñ bir qızı edim, demek, bahıtsız oldım. Öyle bir sözleri var meraqlı. Onıñ içün ne demek mümkün? Açılmamış ğonca gül, sarardım, soldım. Belkim, tarih boyunca bu qızmı evlenipmi, qocağa çıqıp, ya bahıtsız olğandır, belkim, şu sebepten böyle acınıqlı sözleri var. Daa başqa beytlerinde daa güzel, meraqlı sözleri var. Ebet, onı er kes bile. Amma menim içün, men anamı hatırlayım, çünki anam özüniñ ailesinde bir dane qız edi. Men bir qız degülim ailede, biz üçümiz, üç qız qardaş. Onıñ içün maña bu türkü anamı hatırlay. İşte, er kesge bu türkü birisini hatırlaydır. Ve keliñiz şimdi diñleyik, qıymetli dostlar, bu yırnı Afize hanımnıñ icrasında. Başım aylandı. Lâyıq olmağan yerlere Adem, başım aylandı. Yanarsıñ Adem, yanarsıñ babam, Yandığıñ varmı? Yanarsıñ Adem, yanarsıñ babam, Yandığıñ varmı? Menden ğayrı ah anaçığım, Evlâdıñ varmı? Menden ğayrı ah anaçığım, Evlâdıñ varmı? Acayip yır, qıymetli dostlar, men anamnıñ bir qızı edim, beraber biz bu yerde yırladıq. Ve Afize hanum, bilem işte, aprelniñ 30 künü, salı künü, sizde böyle ilk kere icadiy aqşamıñız, kontsert ötkerilecek. Oña da azırlıq kitedir, elbet, iş qaynaydır şimdi. E, azırlıq kite, işte, reklamalarnı, afişalarnı, işte, davetnameler, er keze haber etmek, onıñ ulu tarafta işleri kite. Allah qısmet etse, biz de repetitsiyaları endi başladıq, Allah qısmet etse, inşallah, seyirciler imkân körseler kelmeye, men pek memnun olurdım. Çünki bu birinci böyle solo kontsertim olacaq. Menim esas, ebet, musafirler de olacaq iştirak etken. İşte, o qadarlıq. Allah qısmet etse, inşallah, yolundayıq. Aprelniñ otuzında, demek, bu tedbir olacaq, qıymetli dostlar. Men de bir qaç söz qoşmaq ister edim. Milletimizge muracaat etmek ister edim. Baqın, şimdi ecnebiy icracılar keleler. Milletimiz 300, 400, 500 bile grivnağa bilet alalar. Lâkin bu icracılar qırımtatar nağmelerini, yırlarını icra etmeyler. Biz mahsus bu salı künü, inşallah, Qırım muzıkasına, qırımtatar muzıkasına bayramına milletimizgi, milletimizni çağırmaq ister edik. Kelin, buyurıñız. Demek, qırımtatarlar qırımtatar muzıka bayramına baracaqlar bu salı künü. Bu bayram, bizim yayınımız asılında daima bayram kibi, onı öyle qabul eteler bizim seyircilerimiz ve bugünki bayramımız devamında şimdi Reyana Kadırova bizde icra etecek acayip bir yırnı. Bu sözlerden qorqmayım, çünki mektep çağından bilem, biz de bu yırnı ögrengen edik, atta ana tili fakultativ dersleri olğanına baqmadan ve kimerde tedbirlerde yırlay edik kiçkene olğanımızda. Totayköy horanı, Cemil ağa, siz ayttıñız, bu müellifniñ eseri dep. Müellifniñ, farqlı cıyıntıqlarda farqlı yazılmış bu malümat. Misal olaraq, Şerfedinovnıñ kitabında, işte, o yaza öyle, muzıkanı müellifi Asan Refat. İlyas Bahşişniñ cıyıntığında aynı sözler, yani müelliflikni taşlaylar Merum bestekârımızğa Asan Refatova. Lâkin Fevzi Aliyevniñ cıyıntığında öyle yazıla, halq muzıkası ve halq sözleri. Asılda seyircilerimizge añlatayıq, Totayköy, ne içün Totayköy? Cenkten evel öyle bir tehnikum, yani oquv yurtu bar edi ve pek çoq ziyalarımız bu tehnikumda çalışa edi. Bilgi ocağı edi o, Elbet. doğrumı? Ve onıñ içün de Totayköy horanı, onıñ içün de bu yırda işte ziyadece oquv aqqında, terbiye aqqında, yolda doğru yürmesi aqqında söz yürsetile. Keliñiz diñleyik bu yırnı Riyana Kadırovanıñ icrasında. güzel, vay asretlik çekmesi, Oğuması pek güzel, vay asretlik çekmesi. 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 Oquğan, bilgi alğan, doğru yürgen soñra, qıymetli dostlar, biz kene de qaytamız bizim studiyamızğa. Riana Kadırovanıñ icrasında yañğıradı Totay köyüniñ horanı. Böyle yahşı duyğularnı işte bu yır doğdura. Asılında, men neni unuttım aytmağa, Cemil ağa, bu seyircilerimiz içün belki de pek müimdir. Afize hanımnıñ aqşamı aprelniñ otuzında Aqmescitte olacaq, lâkin mayısnıñ birinde Eski Qırımda olacaq, doğrumı? Ve Qısmet olsa, menimce, inşallah. seyircilerimizge de bunı bilmek kerek, belki sizge qolaycı olur, o tarafta yaşağan insanlarğa, elbette, qolaycı olur Eski Qırımda kontsertke kelmege, Salhat salonında, doğrumı? Elbet. Mına bu qadarlıq malümat, qıymetli dostlar. Demek, aprelniñ 30 ve mayısnıñ 1 künleri kontsert programmalarımız olacaq Aqmescitte ve Eski Qırımda. Endi yayınımıznıñ soñunda Penceresi yola qarşı degen yır, bu türk yırı siz ayttıñız. Bu rumeli türkülerinden. A, rumeli. Daa ne mümkün aytma, halqımızda pek çoq pencerenen bağlı yırlar bar. Açma yarem pencereni, penceresi yeşil boya ve ilâhre. Ve biz bu mevzunı devam eterek, mahsus aldıq, kene de pencerenen bağlı. Pencere yola qarşı. Ebet, bu pek populâr yır, işte, Rumeli tarafında ve onı biz aldıq meşur rumeli icracıdan Breno Makrimon sesinden alındı o yır ve notağa yazıldı. Bu yır şimdi yañğıracaq, qıymetli dostlar. Men ise neni aytmağa isteyim, şimdi yayınımıznıñ soñuna yetip kelmekte. Bugünge Yırla sazımnıñ penceresi qapatılacaq, endi tezden Afize hanım yırlağan soñra. Lâkin kelecek afta biz kene de sizlernen körüşermiz, qısmet olsa. Epiñizge büyükten-büyük teşekkürler, bizlernen beraber olğanıñız içün. Sağlıqnen qalıñız aytamız ve yayınımıznıñ soñra penceresi yola qarşı kimle, belki, Sizler de şimdi yolğa baqadırsıñız ve bu yır işte göñülleriñizge bir melzem olur. Sağlıqnen qalıñız ve ilerideki yayınlarımızda körüşkence.